Rotary Club Francisco Ssemwanga ahegyera ba memba ba Rotary Club kuremera aha muramwa ahu asiimire abanyasheema ahabw'okukwatanisiza hamwe n'abeebembezi abaturagye kureebeka ngu baheereza abantu obuheereza ekintu ekyagizire ngu nka club hamwe n'abeebembezi baayo nikibagaruzamu amaani. Look at doing projects in our communities, we look at supporting the Rotary Foundation because it is from the foundation that clubs apply for global grants. So that's why area of focus called increase our impact is about doing projects. If, if maybe today you are, you are going to give water to three villages, now increasing our impact means next year can you give water to five villages? Nicholas Kagurusya ori omuhwezi wa Gavana ahabwa Bushenyi ashoboreire ngu ebyaro bishatu ebirikushangwa omu waadi ya Nyarweshama nibyo biraaganyirwe omu muhururu egi ei baatandikaho. Nentunga purojekiti y'okutwara amaizi omu byaro ebi gatarimu na munomuno ebya Nyarweshama, ebyaro bishatu nibakutandikira aho baguzire pipes bakwataniise na National Water kureeba ngu abo abantu bafuna amaizi. Fatuma Kyomugisha ori purezidenti wa Rotary Club obwa club eya Kabwohe agizire ngu abaana babaire nibakyererwa kuza aha mashomero Bwanyima y'abazaire kubakwatira omuka ngu babanze babatahire amaizi kandi agabaire nigaruga hare. Nshangire ngu abaana nibakira kugyenda aha ishomero kikyererezi. Ku bakuba nibaza aha ishomero babakwata okugyenda kikyererezi aha ishomero. Tukafunayo some reports omu mashomero gatari gamwe na gamwe abaana nibakyerererwa bakibabuuza babanza kuza kutaha amaizi. Omuringo nigwo gumwe, District Club Governor ayongyeire yashaba abaturagye Kureebeka ngu baakwatanisiza hamwe baarinda ebi babahaire gye. Want a community which appreciates that this is a partnership between Rotary and you, with that we shall be able to work together and to make our people live better lives. So I want to thank. Abataka baagambaho na Sky TV baasiima club egi ahabw'okubayamba ekabaiha aha maizi g'ebidiba. Niinyenda kusiima aba Rotary Club kandi ahabw'omurimo murungi ogu batukoreire kubaasa ku extendinga amaizi kugaiha ahu gabaire gari kandi kugahitsya omu seeri ishatu ezi ezirikuhererukayo kunuya. Niinyenda kwongyera kusiima munonga community ahabw'okwakiira ekintu eki kandi twahitsyamu enkiiko nyingi ezi turikuteesa na nyimwabazyo turigyera aha kandi niinyesiga ngu amaizi aga nigaza kuba successfully aha aha community yoona. Mbwenu nitubasiima mwebare munonga, mwebare gye kandi nituza kureba ngu twata. Nka ishatu ziba zitaine maizi, ziba zirimu amaizi g'ebyagaana amaizi mabi. Kwonka hati obu mwatureetera amaizi, twashemererwa munonga kandi twabakiira, twabaheereza n'ekitiinisa munonga. Omuringo nigwo gumwe, Joseph Mujuni ori omwebembezi w'eishomero erya Kabakama Primary School ashoboreire embeera mbi ei babaire nibarabamu ahabw'amaizi mabi. Ori omu mbeera mbi ahabw'okuba abaana bakaba bataine classrooms z'okushomeramu, bakaba bari omu bibiina by'ebiti n'ebirago. Nangwa n'obu baija hanuya Rotarian Moses na Rotarian Magara bakashanga nibagwija hariho ebyondo bingi munonga so ekandisha kubi. Kwonka niinyenda kusiima abantu ba Rotary na UTC Bushenyi ahu baiziire bariyo nibatu improvinga. Ekizimbe nari bakyombeka kigyize kuhwa, ahi twahika nitwija kugenda tutereere. Ebyo bikiri aho, Peter Ndyahoza Mugume ori omuhwezi wa Chairperson w'entebe ya kataano wa disiturikiti ya Bushenyi yaasiima obuheereza obu aba Rotary bahaire abantu b'ekyaro eki. Rotary Club ahabw'ebintu bingi ebi ekizire kukorera abanya Uganda na munonga abanya Bushenyi. Kandi nyowe nk'omwebembezi wa Bushenyi disiturikiti ninsiima Rotary Club ahabw'okureeba ngu etuyambire ahabw'okuba ebimwe ebyakubaire nibiturema Twakutsindikaho mpora mpora kandi tureebe ku twagyenda gye ahabw'okuba batukoreire nka protected springs, baatukorera nka boreholes omu areas zimwe, baatwombekyera na na za toilet omu myanya etari emwe na n'emwe, mbwenu nitubasiima tutaine bugarukiro. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Bushenyi.